с тобой. Только помню я все, счастье горькие слезы, И как сон унесло в тишину и покой. Нӕ ирон адӕм ӕрдзӕй рахастой аивадмӕ ӕгӕрон уарзт ӕмӕ курдиат, зарын, кафын, алыгъуызон инструменттыл цӕгъдынмӕ сты ӕвзыгъд. Уӕ изӕртӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, абон нӕ алӕвӕрдмӕ фӕуазӕг, зынгӕ зарӕггӕнӕг, шансоны хӕстгӕнӕг Тасойты Игорь. Мӕ куыст хуыйны Управление культуры, молодежи и спорта города Цхинвал. Мӕн афтӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ аивад, афтӕ зӕгъдзӕн горӕт аивад, фӕлӕ кӕд горӕт аивадӕй зонӕм, ӕвӕццӕгӕн, Хуссар Ирыстоны аивад у ӕмӕ горӕт стыр хайджы ахсы Хуссар Ирыстоны. Мӕнӕн афтӕ фӕнды, цӕмӕй нӕм цы ӕвзонг чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ ис, уыдонӕн сӕ талант бӕрӕг кӕна. Игорь райгуырд Цхинвалы, ахуыр кӕнынмӕ бацыд дыккӕгӕм астӕуккаг скъоламӕ. Ацы скъола сыгъзӕрин майданыл каст фесты йӕ ныййарджытӕ ӕмӕ йӕ дыууӕ хо дӕр. Ӕнгом интеллигентон бинонтӕн сӕ фыртмӕ уыд уӕлдай хъусдард, фылдӕр дзы домдтой ӕмӕ уый дӕр тырныдта, цӕмӕй дзы уыдаиккой сӕрыстыр. Легендарный класс, ну и дзӕбӕх класс, дружный, тынг дружный класс уыдис. Кӕрӕдзи форсмӕ уӕрӕх балӕудыстӕм. Мӕнӕ хевӕд мах куыд хуыдтам, ернӕй нӕ зон скъолазӕртӕ куыд хуыны скъолазӕутӕ. Мах хевӕд шатало хуыдтам. Мӕ кӕд чидӕр йӕ урок нӕ сахуыр кодта, уӕд-иу иуылдӕр иумӕ фӕбырыдыстӕм, цӕмӕй дыууӕ макӕмӕн нывӕра. Стӕй нӕм иннӕ урокыл хыл кодтой, фӕлӕ главный классы дыууӕ ничи райста. Мӕ практически дыууӕтыл нӕ ничи ахуыр кодта, нӕдӕр ӕртӕтыл. В основном иуылдӕр ударниктӕ уыдыстӕм. Замана класс нын уыдис, мӕнӕ руководитель чи уыди, классный руководитель уыди Бекъойты Георгий Константинович. Мӕнӕ хирын ӕвзонг адӕммӕ кӕсын нӕ студенттӕм дӕр, старшеклассниктӕм дӕр, хистӕр классты чи ахуыр кӕны, уыдонмӕ. Мӕ ивӕй хотыджы кӕйдӕр нозтджынӕй фенын байдон, мӕ зӕрдӕмӕ уый тынг нӕ сӕ. Мах дӕр уыдыстӕм уый хистӕр классты, уый студенчество дӕр зонӕм. Фӕлӕ махмӕ нӕ фыццаг бынатыл никуы коддӕр-иу, фылдӕр-иу нысаниуӕг кодтам уымӕн, цӕмӕй фембӕлӕм кӕрӕдзи, лосин кӕнӕм, гитарӕ гитарӕимӕ зарджытӕ кӕнӕм, нӕ дӕр анекдоттӕ разурӕм, искӕдӕм похудосӕм. Нӕ ирӕтты ахуыргӕнӕг чи уыди, рухсагуат Ӕлбортӕй Ольга Александровна, тынг дзӕбӕх нахуыр кодта уый ирон ӕвзагмӕ. Мӕ никуы нӕ ферох уыдысты йӕ ныхӕстӕ. Стӕй уырыссагау дӕр фехъуыстон уырыссаг мӕ дам мах иронау журӕм, мӕ дам ирон адӕм ис. Мӕ дам алкуыдӕр фадӕттӕм куы чидӕр дам хамаджени, чидӕр дам фӕсарӕнты уыджени, фӕлӕ дам иронау журут алкуыдӕр. Йӕ фыд Тасойты Ефим Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст куы райдыдта, уӕд нӕма хӕрзкъаннӕг лӕппу уыд. Йӕ хистӕр ӕфсымӕр уыцы рӕстӕджы уыд хӕсты цӕхӕры, дӕрӕн кодта знаджы. Ефими дӕр цы ныуурӕдтаид хӕдзары, йӕ райгуырӕн бӕстӕйын знаг йӕ къӕхты бын куы ссӕста, уӕд, ӕмӕ араст тохы быдырмӕ. Йӕ хистӕр ӕфсымӕр чи уыди, Георги, ӕви акодтой хӕстмӕ, ӕмӕ кӕстӕр ӕфсымӕртӕ мӕ фыд уыди, мӕ уыди 1926 азы гуырд. Фӕлӕ цӕмӕй акодтаиккой, уый тыххӕй ӕхсӕзӕй фондз сарӕзта. Йӕ сӕрмӕ нӕ хаста йе фсымӕр хӕсты кӕй ис, уыимӕ, уый та мӕ мын ӕй зыдта, мӕ дедушка дӕр мын ӕй зыдта. Иу ходтам хӕдзармӕ ӕрбацыди дам афтӕ сдом хъуамӕ хӕст ма сӕуа. Мӕ дедушка дӕр зыдта, дам куыд сӕ чи дам да кӕндженис. Вишазы гуырдтам, нӕ дам, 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 кӕнчты мӕ хай уже строст кодта. Мафта хо мӕ дам без мене военкоматырдӕм сӕвын, уым дам абон кӕнчты мӕ дам сӕвын. Ӕмӕ йӕ фӕдыл ахъуызыди мӕ дедушка. Ӕмӕ куы йӕ федта, йӕ хистӕртӕ уымӕ сты, уӕд ӕй бауырныдта. Мӕ ма афтӕ, мӕ джиппӕй ма дам ӕртӕ систон, мӕ дам нӕ радтон, мӕ дам. Индом дӕ хӕсты кӕм бохъӕвджи. Фӕдронтӕ афтӕ хӕсты ӕвзӕр хъуыддаг. Стершыдис хӕстӕй Мӕ дядя чи уыди, мӕ фыдыфсымӕр, уый бахӕццӕ ис Рейхстагы онг, Жуковмӕ. Фсады уый армияйы уыдис. Уый онг бахӕццӕ и, мӕ уым йӕ къах фӕцӕф ис. Старший офицер уыдис, мӕ къух фӕсӕфис уым. Ӕмӕ рывыстой гӕххӕтт мӕ фыдмӕ. Йӕ къухтӕм фӕсӕфи ӕмӕ не зыдта фысджы уыди ампутировали ногу. Мӕ нӕ зыдта уый ныхасы у. Мӕ цӕру фӕрс-по-фӕрс кодта мӕ стейн цыдӕр дохтыровтӕ къахта мын нал. Мӕ йӕ фӕдыл ссыдис уырдӕм. Берлины мӕ уырдыгӕй ӕркодта. Стӕй хӕст фӕцис, ӕрцыдис уырдӕм. Хӕсты фӕстӕ фӕцис институт, нӕхи институт педагогический, филологический, уырыссаг филолог уыди, с отличием. Уӕд ӕвӕццӕгӕн иу дӕр мӕгуыр сӕрдысты, афтӕ зӕрдтой гимнастеркӕй домдтон иу дӕр. Выводись 53 азы, по-моему, или 52-й. Мӕ мадимӕ дӕр уым базонгӕ ис институты. Мӕ мад ахуыр кодта математический видарӕй с отличием фӕси. Мӕсти басырдысты Козаты Мария Сардионовна бирӕ рӕстӕджы просвещение фӕкуыста, облуной фӕкуыста, институт усовершенствования, вечерней школайы фӕкуыста, институты, нӕ институты. Стӕй фӕстаг рӕстӕджы фӕстаг 15 аз куыста Гуфтайы скъолайы директорӕй. Нырма уый сыхъӕуы никуыдӕм, фӕлӕ мӕ тынг фӕнды уырдӕм ныххауын, кӕсӕй байдыдта Сӕумиаг Цъинагары, Ленингоры районы. Ахӕмӕй размӕ джевыдтӕн, уым концерт нын джевыди, мӕ цы загътозӕн, вӕройыл мӕнӕн тынг зынаргъ у. Фӕзӕн нӕмӕнгӕй Цъинагормӕ хъуамӕ чыммӕйрын базырдтам, мӕнӕ клубджы хъуамӕ бакӕной Цъинагормӕ нӕмӕнгӕй усырын дзӕбӕх концерт райсты. Цыдӕриддӕр Игормӕ хорзӕй уыд, уыцы миниуджытӕ йын йӕ миддуне ӕвӕрдтой йӕ ныййарджытӕ, сӕхӕдӕг бирӕ азты дӕргъы цы фӕлтӕрддзинад райстой, уый фӕрцы йӕ ахуыр кодтой, цӕмӕй царды йӕ разы цы ныхмӕвӕрдтытыл ӕмбӕлдаид, уыдоныл ӕдӕрсгӕ хызтаид. Зӕй зыдтон, мӕ фыд фронтовик кӕй уыди, фӕлӕ йӕ диссаг уый уыдис, ӕмӕ хӕст, хӕст, фӕлӕ уисы хӕстӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты советон ӕфсӕдтӕмӕ. Изӕр-иу куы уыди саботмӕ хуыцаубон, особенно мӕ фыд-иу хӕдзары куы уыди, нӕ мад дӕр хӕдзары, уӕд-иу мӕ фыд мӕ хоты ахуыр кодта Больниковтытӕ, вальс, фокстрот алы изӕр дӕр. Хӕй бауыз бынтон гыццыл уыдтӕн, фӕлӕ хъуыды кодтон, куыд-иу сахуыр код, кӕм сӕ сахуыр код, фсад, ӕвӕццӕгӕн, уыцы адӕм, уыцы поколение, ӕвӕццӕгӕн, тынг размӕ цыдысты уыцы хъуыддӕгтӕй. Фӕлӕ зарынырдӕм нӕй. Зарынырдӕм нӕй, зарынырдӕм. Фыццаг, мӕ фыццаг зарӕг ӕз ныффыстон ӕхсӕзӕм класс ахуыр кодтон, мӕнӕн хӕдзар уыдис магнитофон. Абон дӕр ма хъуыды кӕнын, йӕ ном хуынди Комета-2. Мӕнӕ скъолайы нӕ зарын ахуыргӕнӕг уыдис Техты Заур Николайы фырт. Тынг дзӕбӕх ахуыргӕнӕг нын уыди. Йӕхӕдӕг дӕр рӕсугъд зарыдис. Уый фенын кодта рӕсугъд зарын куыд у. Ӕмӕ афтӕ куыддӕр мӕ зӕрдӕйы баззади. Ӕмӕ иу хатт хӕдзармӕ ссыдтӕн мӕ зӕн. Хъуамӕ ныффыссон иу зарӕг магнитофон. Мӕ ныффыстон, абон дӕр ӕй хъуыды кӕнын рӕдыд фӕкодтон. Зарӕг хуынди «Песня старого извозчика». Мӕ уыдис ахӕм строчка. Эх, катались мы с тобой, мчались даль стрелой. Мӕ стазартӕн, эх, катились мы с тобой. Стӕй хъуыстон мӕ худтӕн. Хӕй уыди ӕхсӕзӕм классы. Стӕй мӕ бафӕндыди иу-цъус хистӕр класстӕ кодтон, ӕд гитарӕ мӕхӕдӕг мӕхи сахуыр кодтон, ме мбӕлттӕ уыдтон, куыд зӕгъдын, чидӕртӕ мын уыдон бацамыдтой. Фӕлӕ афтӕ скъоламӕ нӕ цыдтӕн. Единственный хъуыды кӕнын ӕмӕ второй классы куы ахуыр кодтон, общеобразовательной школы. Уӕдмӕ мӕ ныййарджытӕ радтой музыкальный школамӕ, и уӕд третий школайы уыдис. Уырдӕм мӕ радтой по классу аккордеона. Тынг дзӕбӕх ахуыргӕнӕг мын уыди музыкӕйы Жаттиаты Ирина Борисы чызг, Ашытӕккӕ дӕр кусы фыццаг музыкальный школайы. Хистӕр кълӕсты йӕ сомбоныл хъуыды кӕнгӕ ӕвзонг лӕппуйӕн йӕ сӕры бирӕ алыхуызон фӕндтӕ уыдис, фӕлӕ сӕ нымӕцы нӕ уыд аивады дӕсныйад. Фӕлӕ адӕймагмӕ ӕрдзӕй цы курдиат вӕййы, уымӕй алидзӕн нӕ вӕййы. Астӕуккаг ахуырад райсыны фӕстӕ йӕ тыхтӕ фӕлвӕрдта Цӕгат Ирыстоны хӕххон-металлургон институтмӕ бацӕуынмӕ. Хӕдзары уарзтон паяльникӕй архайын, отвертка чидӕртӕ базылдтон, чидӕртӕ кӕмдӕр зӕгӕл рост ныккуырдтон. Мӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ фыд тауисы хъуыддӕгтӕ дзӕбӕх нӕ зыдта, филолог уыди мӕ. Мӕ мад афтӕ, о, ацы лӕппу, дам, зӕгӕл курын зон отверткӕимӕ, мӕ дам хъуамӕ инженер уа. Технический вуз нӕ. Мӕнӕ уыцы предметтӕм дӕр ахуыр кодтой, фӕлӕ аивадырдӕм дзӕбӕх ахаст уыдис. Дыккаг курсӕй фӕстӕмӕ астӕн ӕфсадмӕ. Мӕ фыд мын афтӕ, ГМИ дам военный кафедра ис, ӕфсӕддон кафедра. Мӕ дам ӕй зонын, уырдыгӕй дам офицерӕй расӕвджынӕн. Фӕлӕ дам мӕн тынг фӕнды, цӕмӕй дам солдатӕй служить кӕнай дыууӕ азы. Мӕ мӕ уырныдтой йӕ ныхӕстӕ, ацы дзӕбӕхӕй хынджылӕг кӕй нӕ кӕны. Мӕ дыккаг курсы фӕстӕ бостӕн военкоматмӕ хам, йӕ хистӕр уыди Мӕхъиты Гурам булкъон. Мӕн загътон зӕнхъом ӕфсад мошеун. Мӕ афтӕ ӕнхъӕлдта хынджылӕг кӕн, мӕ фыды дзӕбӕх зыдта, йӕ дзӕбӕх ӕмгар уыди. Мӕ дам нӕй, уигӕнӕн дам нӕй, стедомӕ Ефим хыл кӕнджынис. Мӕ ноджы тынгдӕр фӕдис иннӕ бон мӕ мад куы ссыди, афтӕ мӕ афтӕ Гурам, куыд ӕм ӕй кӕнӕд, дам ӕй ноджы дарддӕр акӕн, Сыбырмӕ искӕдӕм. Цӕмӕй дам ӕй базона, служба дам шу, кӕнӕг дам ам ӕввахс, мӕ расырдта, Козиан расырдта, кӕнӕг дам ам ӕввахс уыджени, мӕ дам хӕзар йӕ сур ис, мӕ дам ӕнкъард кӕндженис, мӕ дам дард куы ӕддӕм сахуыр уыдженис. Ӕфсады уыдтӕн танкистӕй. Служба уыди Гуырдзыстоны, Вазианы. Мӕнӕ Ирӕн уыдон ӕфсӕдтӕ, НАТО ӕфсӕдтӕ кӕм лӕнча, уым чи йӕ куы зыдтаид ахӕм хабӕрттӕ сӕджын, фӕлӕ чи хъуыды кодта уыдӕттыл. Ӕмӕ фӕззӕг уыдис, уазал, дымгӕ, къӕвда, настроение взӕр. Мӕ хъуыды кодтон, хӕссы дыууӕ исчи косӕг сӕй ӕфсадмӕ хъуыди, сӕ институты бодтӕм ахуыр кӕнын куыдтӕ фӕндагъта. Фӕлӕ ничего. Ӕмӕ ӕртыккаг бон ма кодтой наряды кухнямӕ. Мӕн гарнизон уыдис, мах танкисттӕ дӕр автомобилисттӕ, химбат дӕр уыдис. Ӕмӕ бацыдтӕн, мӕ мын бахӕс кодтой, цӕмӕй стыр аг ныссыгъдӕг кодтаин. Уый ацы стыр аг ӕз мӕ сӕрды никуы федтон. Йӕ крышкӕйыл куы схӕстӕн, уӕд иу ӕвӕццӕгӕн иу ӕртӕ метр йӕ диаметр. Мӕ зӕгъын ӕй ныссыгъдӕг кӕнын, мӕ бынмӕ кокӕ скодтон, мӕ гъеччы фӕсехотон, мӕ къӕхтӕ фӕиппӕрд сты зӕххӕй. Мӕ хорз у ӕмӕ мӕ къухы сыддӕр уыди, толи хъилӕй сыгъдӕг кодтон, толи дӕр мӕ йӕ быныл куыддӕр фӕхӕст ӕмӕ джейы фӕрсты нӕ ныгӕпп ластон дӕр олинчытӕджы кодтаин дзӕбӕх. Кӕд нырма дыккӕгӕм курс ахуыр кодта, уӕддӕр йӕ ныййарджыты фӕндыд, цӕмӕй сыххӕст кодтаид йе фсӕддон хӕс. Службӕ кӕнынмӕ ӕрвыст ӕрцыд Гуырдзыстонмӕ. Фӕстӕмӕ йӕ ахуыр адарддӕр кӕнгӕйӕ, йе мбӕлттимӕ сарӕзтой сӕ фыццаг музыкалон къорд дӕр. Мӕ схуыдта музыкальный центр Кристи. Уый уыди ГМИ, СК ГМИ. Мӕныл иу къуыри ссыдис, нӕхицӕн базар уыдис, иу къуыри ныл ссыдис. Мӕ афтӕ рассыди мӕ нӕ клубы ссыдис фестиваль в честь 40-летия Великой Победы, уыди 85 азы. Мӕнӕн басӕттӕ кодтой грамотатӕ за участие и за помощь в организации фестиваля. Фӕлӕ дзӕбӕх нӕхи равдыстам ӕмӕ систӕм лауреаттӕн булгӕ дӕр байракодтам. Стеджы уыдис ахӕм заманайы хабар ӕмӕ жюри хистӕр чи уыдис, уый зырдтой Томбел, дам нын проблема сарӕзтат. Мах там дипломы ныффыстам уже иннӕты. Мӕ дам мах уый хъӕр нӕ уыдыстӕм, иу къуыри дам ыл сӕ мӕ дам афтӕ фыццаг бынат бачахста. Ну, худгӕйӕ загъта, фӕлӕ стӕй сарӕзтой. Ай уыди мӕ фыццаг лауреат победитель кӕм систӕм хӕуи. Институт куы фӕдӕн, уый фӕстӕ распределение Усть-Каменогорск фӕлӕджы никуы уыдтӕн. Ӕрмӕст чысты гастрольты уыдтӕн дыууӕ хатты. Нӕхимӕ ам Цхинвалы хӕст байдыдта ӕмӕ куыддӕр афтӕ змӕст хъуыддӕгтӕ Зӕджыхъӕуы дӕр, Зӕджыхъӕуы та мӕ хъӕлӕттимӕ хъуыддаг сцырын ис. Уӕдмӕ бинонтӕ ӕркодтон, лӕппу мын райгуырдис. Уӕлдӕр ахуырад райсыны фӕстӕ ӕвзонг лӕппу араст дард Мӕскуымӕ. Фӕндыд ӕй царды йӕхи фӕндаг ссарын. Куыстуарзаг лӕппу фӕллад цы уыд, уый нӕ зыдта ӕмӕ цин кодта йӕ къухы цындзыстытӕ ӕфтыд уыдоныл. Уырдӕм ацыдтӕн, ничи мӕм ӕнхъӕлмӕ кастис ӕппындӕр. Куы мӕ бафӕрсын байдайын, зӕгъын, мӕ джиппы фӕстӕмӕ билет цӕмӕй балхӕдтон, уый дӕр мӕм нӕ уыдис. Мӕскуымӕ астӕн айдагъдӕр уый тыххӕй мӕ взагы зынджинад мын нӕ уыдис ӕви. Мӕ куыстон машинӕйы шоферӕй дӕр куыстон, стыр машинӕйы шоферӕй дӕр куыстон, грузовикты. Мӕ изӕрыгон дӕр адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ аивадырдӕм ахастын фылдӕр уыдис. Мӕ изӕры рестораны дӕр куыстон, Москвайы иу цасдӕр рестораны фӕкуыстон. Бирӕтӕн сӕ курдиат раджы раргом вӕййы ӕмӕ йӕ равзарынц сӕ сомбоны цардвӕндагӕн, фӕлӕ кӕмӕндӕр та цыма ӕмбӕхст вӕййы ӕмӕ йӕ фӕхъӕуы басхъауын. цӕмӕй сцырын уа. Ресторанӕн йӕ хистӕр чи уыдис, уый уыдис ота нӕлгоймагы азтӕм гӕсгӕ осӕргӕ, фӕлӕ бинонтӕ нӕ уыди. Иу под сорок ссыдис афтӕ. Ӕмӕ иу зарӕг ис, йӕ ном хуыйны зарӕгӕн «Никто тебя не любит так, как я». Мӕ тынг рӕсугъд зарӕг у, ныффыста Вячеслав Добрынин. Мӕ зарыдтӕн. Мӕ хӕсы лӕгӕн йӕ зӕрдӕ тынг фӕсыди. Зуддаг лӕг, уираг. Мофтӕ хӕсы зарӕг дам мӕн тыххӕй ныффыстой афтӕ дам у. Йӕ фыццаг строчка у, Хайнайдах я фыццаг строчкамӕ байхъуыстам. Йӕ фыццаг строчка афтӕ ко мне пришла любовь, быть может, слишком поздно. Мӕ майдам мӕныл уасы зарӕг. Мӕ мын баххуыс кодта, ӕмӕ йӕ студияйы ныффыстаиккам, профессиональной студияйы. Мӕ иу рӕстӕджы афтӕ рӕзти, мӕ рестораны куы куыстон, уый фӕстӕ. Уӕд мемӕ куыста Леня. Ӕмӕ Хашы Леня уыдис Добрынинӕн йӕ инструменталист, клавишный ландшафта. Ӕз зарӕг ныффыстон, ко мне пришла любовь, никто тебя не любит так, как я. Не? Хай равдыста Добрынинӕн. И том афтӕ загъта Вячеслав Григорьевич, вот, говорит, твою песню как надо петь. Мӕнӕй дӕр загъта бокӕм адӕмӕй. Мӕз дӕр бостӕн. Фыццаг мын куы зырдта, он приглашает, уӕд мӕ нӕ вӕрныдта. Ӕвӕццӕгӕн хынджылӕг кӕндзӕн, ӕвӕццӕгӕн йӕ кӕмдӕр абоны фӕстаг фембӕлдыстӕм. Мӕ мын афтӕ, мӕнӕ дам нын концерт ӕвджын, мӕ дам мӕ фӕнды, цӕмӕй дам джиды дӕр хайад исай. Ӕрмӕст дам махӕн улӕфты рӕстӕг куы концерты рӕстӕджы, уӕд дам-иу ды акӕн зарджытӕ, ӕрмӕст дам мӕ зарджытӕ кӕд уыныстӕ, уыдон. Мӕ зӕн хорз, хъуыддаг ӕхсӕв зырддӕр нӕ ссыди, уымӕ ӕмӕ ахӕм мастеры сур сценӕйы лӕууай, уый тынг зынаргъ у. Бирӕ хорздзинӕдтӕ райстон уый адӕймагӕй, бирӕ хорздзинӕдтӕ. Мӕ ихуыд концерты рӕстӕджы дӕр бырсти Ставрополы уыдыстӕм. Мӕ хӕсы зарӕг кодтон. Мӕ ӕрбасти афтӕ, Игорь, для кого ты ее поешь? Я, говорит, ее написал для любимой супруги Иры, а ты ее для кого поешь? Я просто так пою, рӕсугъд зарӕг у. Мӕ йемӕ акуыстон, уый фӕстӕ куыстон, Лазаимӕ дӕр куыстон, Сюткинимӕ. Уӕд ма сын уыди къорд хуыди Зодчи. Мӕ тынг пайда уыди ахӕм номджын адӕмимӕ, адӕймаг гастрольты кӕй уыди, сӕ иуӕрдыгӕй зоны сӕ стыр сценӕ куыд кусын хъӕуы. Иннӕрдыгӕй цас фылдӕр горӕтты вӕййы, цас фылдӕр адӕм зоной, уыйас дӕхицӕн дӕр пайда дӕр. Мӕ опыт. Аивады сомбон уый бамбаргӕйӕ, йӕ куысты арф аныгъуылгӕйӕ, йӕ къухы бонӕй-бонмӕ ӕфтыдысты ӕнтыстытӕ, зынгӕ зарӕггӕнджыты фӕрцы рӕзтис йӕ фӕлтӕрддзинад. Мӕнӕн мӕ бон у зӕгъын, алкӕмдӕр кӕсы горӕты нӕ уыдтӕн, фӕсарӕнты дӕр нӕ. Алкӕмдӕр зыдтой ӕз Ирыстонӕй, Хуссар Ирыстонӕй кӕй дӕн, ӕви уымӕ мӕнӕн мӕ сӕйрагдӕр хъуыды уыдис алкуыдӕр, цӕмӕй сценӕмӕ куы рахизон, дӕй зоной, ӕз Хуссар Ирыстонӕй кӕй дӕн, ӕви. Мӕ кӕмдӕриддӕр уыдтӕн, алкӕцыран дӕр сӕрбӕрзондӕй зыдтон, ӕз дӕн Цхинвалӕй. Ноджы кӕмдӕр нӕхи лӕппутӕ дӕр фӕзынди, кӕмдӕр иу уыди, мӕ уый тынг ӕхсызгон уыди. Чем выше, намного сильнее ветра. Понимал по горам, тяжелее намного ходить. Все равно рвался вверх по дороге, теряя себя. Здесь приглашение Юрмала. Москвамӕ. Мӕ сын загътон, ӕри ӕндӕр хуызон бакӕнӕм. Ссыди приглашение хорз, фӕлӕ хъуамӕ ӕрӕрвитат куыд из Москвайы сӕрӕг, афтӕ нӕ, фӕлӕ куыд Хуссар Ирыстоны сӕрӕг, Цхинвалмӕ хъуамӕ Мӕ дам дӕр шу, мӕ дам ӕй мах кӕдӕм хъӕуы, уырдӕм дам ӕрвитджыстӕм. Мӕ ӕз дӕр куы бамбӕрстон, ӕрвитджысты, уӕд загътон сын, зӕгъ, хъуамӕ ӕрӕрвитат на имя президента Республики Южная Осетия. Уӕд президент уыди Тыбылты Леонид. Мӕзӕн виномыл хъуамӕ ӕрӕрвитат официальное приглашение. Мӕ ӕрӕрвыстой официальное приглашение. Игорь рамбылдта ӕртындӕсӕм музыкалон фестиваль Юрмала шансон 2016-ӕмы фыццаг бынат. Конкурсы Игоримӕ хайад райстой симды солисттӕ Санахъоты Инал ӕмӕ Хуыгаты Олеся. Уыдон уӕлахиздзау зарӕджы зӕлтимӕ сӕххӕст кодтой ирон кафт. Курдиатджын зарӕггӕнӕг ӕмӕ ирон кафты дӕсны солисттӕ уыдысты уӕлахизмӕ здӕхт ӕмӕ сӕ къухы бафтыд. Фестиваль кӕцы ран Хуссар Ирыстоны тыххӕй базыдтой Европа, газ Европа. Уымӕн ӕмӕ у телеуынады фестиваль, мӕ газ Европа через телевидение, телевидение уылты кӕсы. Фестиваль конкурсный хайджы кӕс уыди дыууӕ турӕй. Мадон фыццаг туры фехъуыстой зарӕг кӕсаластон специально уый тыххӕй хуынди «Метель». Мӕ мын ӕхсызгон уыди, мӕ фыццаг туркы фӕсивӕд жюри хистӕр чи уыди, уый мӕ рӕзты фӕсӕссыди, мӕ ӕрбакасти афтӕ: «Осетин приехал побеждать сюда». Мӕ сӕгӕй дӕр тынг ӕхсызгон уыди, афтӕ кӕй загъта, фӕлӕ фыццаг тур мӕ Шура Олеся мӕ инал нӕ уыдысты нырма. Уыдон уыдысты дыккаг зарӕг рӕстӕджы. Мӕ зыдтой, сымаджы дыккаг зарӕг кафджытӕ дӕр кӕй уыди, уый мӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты. Жюри дӕр ӕнхъӕлмӕ каст, модӕм дӕр ӕнхъӕлмӕ каст. Мӕ куы рахызт, шалмӕ рахызтысты ӕмӕ мӕ тынг, куыд ӕй зӕгъон, бынтон ӕхсызгон хабар нӕ уыдис, уымӕн ӕмӕ иу ӕрдӕг сахат раздӕр фестивалы президент чи у, уый ӕмӕ ӕрбастим афтӕ, проблема дам чи ис. Мӕзӕн цы проблема зӕнхъӕдтон, микрофоны проблема кӕнӕ аппаратурӕйы проблема. Мадам нӕ Гуырдзыйы посольствойы дам фӕзырдтой, мадам Хуссар Ирыстонӕй кӕй дӕ, уый тыххӕй дам кӕнӕг мӕн хъуамӕ сисой фестивалӕй, кӕнӕг фестиваль хъуамӕ сӕхгӕной. Мадам ӕй равзарут кӕсы. Мадам ын дӕхӕдӕг ахъуыды кӕн, мах дам цӕмӕн хъӕуы фестиваль, дӕс азӕй фылдӕр цӕуы фестиваль, традиционный фестиваль ӕхгӕныны тыххӕй. Мӕ аивад Швецийы уырдыгӕй рахызтыстӕм как раз кораблы. То есть зӕххӕй Швецийы зӕххыл уыдыстӕм. Шума мын баззади, ӕви мӕ нӕри фӕжурӕм, сӕ телефон дӕм ис, мӕ фӕжурӕм. Мадам фӕжур, им дам кӕд демӕ дӕ бон семӕ ныхас кӕнын суай, мадам. Уише фарста аскъуыддзаг кӕнӕ там ваджен тынг хорз. Мӕ фӕжырдтон, мӕ йӕхи схуыдта Давид. Кӕрӕдзийӕн салам радтам телефонӕй, мӕзӕн сӕ мидӕги проблема. Мадам проблема шингӕнгӕ проблема дам ис махӕн. Мӕзӕн се проблема же. Хуссар Ирыстоны дам махӕн хисад ничи зоны. Мадам сымах мӕнӕ ерын фестивалы стут. Мадам ӕй зонын фаворит дам стут уый. Фӕлӕ дам хъуамӕ дам сисӕм. Мӕзӕн семӕ хъуамӕ сисӕт. Тынг дзӕбӕх ӕй зондзӕн, кӕд дипломат стут, уӕд ӕй тынг дзӕбӕх зонут. Мах граница уырыссаг паспортӕй кӕй рацыдыстӕм. Уӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕсди ныхас Хуссар Ирыстон, уый у мӕ райгуырӕн бӕстӕ. Херн уӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы, уӕ зӕрдӕмӕ нӕ ссӕуы, по документально и по юридическим канонам уӕ бон ницы скӕнын. Ӕвзӕр ницы сарӕзтон, фестивалы хайад кӕй исӕм, уый йеддӕмӕ. Мадам Стемӕн тынг фарста радта, афтӕ нахуыр фарста. Олеся мӕ Инал нырма ничи федта. Мадам демӕ ноджы Цхинвалӕй чи ссыди, уыдон та дам саразӕн чи у. Мӕ уыдонӕн дӕр уырыссаг диплом паспорттӕй, заграничный паспорт ӕмӕ уыдонӕй ӕрцыдысты. Еризӕн кӕд уӕ бон у мӕ куыд уырысы адӕм, афтӕ мах сисат фестиваль сисут. Мӕ кӕд уӕ бон нӕ, уӕд мах ӕрцыдыстӕм дарддӕр мӕ кусӕм. Мӕ йӕ бон ма ссыди саразын. Ницы. Стӕй мын президент афтӕ бакодта, кӕм дам мын ссардта ахӕм фарстатӕ, мӕ дам йӕ бон ницы. Мӕ ӕз та хъуыды кодтон, мӕ мын ӕндӕр цы гӕнӕн, ӕндӕр фарстатӕ нӕ кӕйдӕр загъдау безвыходное положение вот ӕви уыдис, се бафарстаин ӕви мӕ сӕу не сжоп кодтаид. Мӕн афтӕ бакодта, о, ну хорошо. Ну, ацыдыстӕм дарддӕр. Дыккаг туры рахызтыстӕм, рацыдис афтӕ, мӕ стӕй голосование куы уыди, уӕд ахӕм адӕмджын никуы уыдис, мӕ дам хайад чи иса, уыдонӕн алчидӕр жюри чи уыди, единогласно махӕн радтой иуылдӕр фыццаг бынат. Скромной горянки шепоты слышал я, Как ручеек журчит. Журчащий он для меня, Будто бы крылья выросли за спиной. В небо подняться и улететь с тобой. Юная, стройная осетинка, Станцуй со мною синты лезгинку, И пусть гармошка играет веселей. Тынг дзӕбӕх хабар уыди мӕм Music Box Европа оператор мӕ режиссер ӕрбацыдис, афтӕ истом гӕнӕн мӕ дам Олесяйӕн мӕнӕ йӕ къӕхтӕм бакӕсӕм. Мӕзӕн цӕмӕн нӕ бахъуыдис? Афтӕ дам нӕм кӕсы мӕ роликтыл дам исы ма. Мӕзӕн роликтыл нӕ йӕ йӕ къахы цъуппытыл кафы. Зӕн искуы фехъуыстат ирон кафтӕн йӕ хорздзинад сӕ мидӕг иу зыдтам дам дунейы дам ирон кафт симд уыдӕттӕм хауы самый рӕсугъд кафтытӕ. Уымӕ зӕн хӕви ӕвӕнут. Хай у, мӕнӕ чи уын равдисин сӕгӕ ирон кафт. Стӕй инал йӕ къахкъухтыл куы слӕууыдис. Иу рӕстӕджы оператор чи уыди, уый ферохӕй ис, мӕ ма йын хъӕр кӕнын, что ахӕссын хъӕуы камера. Мӕ нӕ уырныдта, афтӕ къахкъухтыл кӕй ис кӕнӕн кафын хӕви. Мӕ уыдӕттыл син кӕнын, мӕ сын уыдӕттӕ ӕвдисын хъӕуы. Афтӕмӕй тускай-тускай Хуссар Ирыстон зонджыт фӕсарӕнты уӕдӕ. Культура – это визитная карточка. Ӕз алы хатт фӕдзурын мӕхицӕн, Хуыцау зӕгъӕд, ӕмӕ мӕм концертмӕ цы адӕм ӕрбацӕуы, уыдоны ныфсытӕ мӕ бон сыххӕст кӕнын. Сценӕмӕкӕсджыты уарзондзинадӕн нӕй балхӕнӕн, куы йӕм барай цы аразыс, уый дӕ адӕмы хъӕуы, куы сыхатай сӕ энергетикӕ, уӕд зарын у цымыдисон ӕмӕ ӕнцон, зӕгъы Игорь. Фӕсарӕнты кӕм нӕ уыдтӕн, Уырысы алкӕм дӕр сын уыдис ӕхсызгон се взагыл зарын, англисаг ӕвзагыл зарын. Уый цыд ӕхсызгон у. Стӕй сын тынг ӕхсызгон уыдис ирон аивад равдисын дӕр. Мӕнӕ Осетинка куыд рӕзтис, темӕйы фӕстӕ ног зарӕг ирон горянка хӕудон. Фӕлӕ Цхинвалы та йӕ хъармдзинад уый мидӕг ис мӕ хамысты русадӕн кӕдон астӕуызы схъомыл дӕн, сыстыр дӕн. Кӕмӕндӕр дисау вӕййын байдом, мӕнӕ дам хӕйусы тъасонӕ, мӕнӕ дам гыццылӕй кӕимӕ схъомыл стӕм. Ӕмӕ хӕудонӕн сӕ зӕрдӕтӕ балхӕнай нӕ, фӕлӕ хӕудонӕн сӕ зӕрдӕтӕ бахъарм кӕнай, уый тынг зынаргъ у. Стӕ ма йӕ зынаргъдзинад уый мидӕг ис, ӕмӕ 20 азы дӕргъы нӕм цыди хӕст. Мӕ адӕмӕн сӕ зӕрдӕтӕ фӕхъӕбӕрдӕр сты цъус. Ӕмӕ йӕ шиндзинад мӕнӕн хӕй мидӕг и, мӕ дзӕбӕхдзинадмӕ хӕст адӕм залы куы фембӕлдонч, нӕ? Мӕ куы бахудынч, мӕ чидӕр кафгӕ дӕр куы уыд, ӕмӕ зынаргъдӕр ничи ис. Проблемӕтыл дзургӕ нӕ кӕндзынӕн, хъӕуы сыл кусын ӕмӕ сыл кусдзыстӕм. Ис нӕм алыгъуызон хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндтӕ, фӕлӕ дзы сӕйрагыл дӕр ӕз нымайын, цӕмӕй нӕ аивадон къордты ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны нӕ, фӕлӕ базоной Ирыстоны ӕддейӕ дӕр. Уыцы фадат нын ис, уымӕн ӕмӕ нӕ фӕсивӕд алцӕмӕ дӕр сты взыгъд. Фӕнды мӕ, цӕмӕй Ирыстонмӕ ӕрхонон аивады фӕлтӕрд ахуыргӕнджыты. Мӕн афтӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ горӕты саразӕм профессиональная студия звукозаписи, афтӕ хуыйны, цӕмӕй сгуыхт адӕм нӕм чи ис, кӕд уымӕй талант, кӕд уонӕн сӕ бон у мӕ сӕхи аивады дзӕбӕх равдисой, цӕмӕй уым профессионалон ӕгъдауӕй кусой. Фӕлӕ цӕмӕй живым голосом азарай сценӕ уитхӕй хъуамӕ кӕнай репетицитӕ. Уитхӕй хъуамӕ нӕм инструменталисттӕ дӕр уа, кӕдон зонын цӕгъдын инструментыл. Мӕн афтӕ фӕнды, цӕмӕй нӕм ахӕм ахуыргӕнджытӕ ӕрцӕуа Ирыстонмӕ. Мах фӕсарӕнтӕм куы рвитӕм ахуыр кӕнынмӕ, ӕри афтӕ раст зӕгъӕм, нымӕ фӕсарӕнты сӕрд уавӕртӕ хуыздӕр сты. Мӕ взонг лӕппумӕ чызг уырдӕм куы ахауой, мӕ хорз сӕрдӕй куы фӕхъӕстӕ уой, уыдон ардӕм нал раздӕхджысты. Мӕ мах та хъӕуы афтӕ уырдыгӕй ардӕм ӕркӕнӕм ахуыргӕнджыты, хам сӕ сахуыр кӕнӕд, мӕ ардыгӕй стоя сӕдӕджы иу куы асафӕлмӕ, уымӕн ницы ис. Фӕлӕ хам нӕхимӕ аивад фӕбӕрзонддӕр уыджынц, хам хъӕуы нӕ хъӕбулты ахуыр кӕнын. Мӕхӕдӕг дӕр ныффыссын зарджытӕ, фӕлӕ уыдон сты тынг дзӕбӕх зарджытӕ, ӕрмӕстдӕр мӕхицӕн. Мӕхимӕ тынг лӕмбынӕгӕй ӕркӕсын байдӕм ӕмӕ зӕгъын, Игорь, зарджытӕ хъуамӕ фысса, зарджытӕ фыссын чи зоны ӕви, ӕмӕ цадӕммӕ та хъуамӕ бахӕсса, йӕ бон сӕ зарын кӕмӕн у, ӕви. Афтӕ ме мбӕлтты хсӕн куы вӕййын, нӕ думӕ хизарджытӕ дӕр акӕнын, фӕлӕ стыр сценӕ хъуамӕ рахизай, профессионалонӕй чи аразы, ахӕм. Иууыл хъармдӕр сценӕмӕкӕсӕг мын ис Хуссар Ирыстоны фӕзӕгъы Игорь. Ам цӕры иууыл зӕрдӕхӕлар ӕмӕ музыкӕмӕ ӕвзыгъд адӕм. Тынг хъарм ахаст сын ис зарджыты мидисмӕ. Мӕ фӕнды, цӕмӕй Ирыстон уа фылдӕр хъӕлдзӕг зарджытӕ, цӕмӕй нӕ адӕмы мидбылхудтимӕ кӕсой фидӕнмӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕр куы нӕ уыцы мидбылхудт, уӕд алцыдӕр уыдзӕн хорз. Иууыл фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы зарӕг Ме мбал ныффыста, мӕ дзӕбӕх ӕмбал Ирыстоны дзӕбӕх ӕмбал у Уӕрӕсе сӕры Костя Крымский, зӕй Коста хонын. Мӕни зарӕг «Два черных лебедя». Хӕвис зарӕг Осетинка, Газдуне, Европӕйы точно зоны. Хӕвисы дыууӕ зарӕг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц тынг, уымӕ мӕ дыууӕтӕ дӕр сты. Иуджы мӕ райгуырӕн бӕстӕйы сылгоймагыл у. Иннӕ зарӕг та у уарзондзинады тыххӕй сылгоймагмӕ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, сӕрды дӕр афтӕ вӕййын нӕлгоймагӕн сылгоймагмӕ йӕ хос дзӕбӕх куы вӕййын уӕд адӕм дӕр размӕ цыд вӕййын Кӕддӕр ӕй фехъуыстон гыццылӕй. Нацийӕн, дам, йӕ культурӕ уымӕй зависит кӕны, ӕмӕ, дам, йӕ адӕмӕн сылгоймагмӕ йӕ хос бӕрзонд куы вӕййын байдахи, уӕд. Хъуамӕ зонӕм, ӕмӕ сылгоймаг у нӕ мад, нӕ хо, нӕ хо, нӕ бинойнаг. Сылгоймаг у сомбон дарддӕргӕнӕг. Мӕн куы бафӕрсай, уӕд сылгоймаг у дӕр космический. Хӕудӕттыл зарджытӕ чи ныффӕссы рӕсугъд, хӕусы зарӕгӕй рӕсугъддӕр схъомыл. Милая, распахни глаза, красивая. Ты пушинка, словно снежная, нежная. Волосы распусти на плечи, волосы. Просто мне не хватит голоса спеть о нас. Два черных лебедя скользят, два гордых лебедя скользят по озеру любви старинным водам. Никто из нас не виноват, никто из нас не виноват, что есть еще любовь под небосводом. Белою улетаешь чайкой смелою. Возвращайся с неба синего зимнего. Милая, счастлив я, коль ты счастливая. Тело трель твою послушную слушаю. Два черных лебедя скользят, два гордых лебедя скользят по озеру любви старинным водам. Никто из нас не виноват, никто из нас не виноват, что есть еще любовь под небосводом. нас не виноват, что есть еще любовь под небосводом.